Tini Maharaja Bikram Edward Khumbogo Muito Khwlai 118 Asama Shalo Oromanjagika Boromgona TWF ni President Moniha Deborma the MLA Boromgona Shopna Deborma the MDC Boromgona Gita Deborma Logiwotongo ex Minister Sri Mebar Kumar Jamatia the TWF ni Adongjuk Songrok Bureau Report Nogba TV Maharaja Bikram ki Maharaja Bikram ki Maharaja Bikram ki तो एमएलए साहिबानी एमएलए दो हैं तीन है वो एमडीसी पे है तीन है तो ये कोऑर्डिनेशन कैसे किया आपने इट इज़ वेरी गुड एक्चुअली मुझे अच्छा फील हो रहा है बट ये कोऑर्डिनेशन किया कैसे आई वाज नॉट डूइंग दिस नहीं किया तो यहाँ किससे कोऑर्डिनेट किया दिस कुड हैव बीन बेटर महाराजा वीर विक्रम की महाराजा वीर विक्रम की महाराजा वीर विक्रम की Balaki hambai Khwlai Tini happy birthday to you Bubagra Bikram Kishor Manikko ba Jung airport to Phaijak ani logiyo tongo tini TWF Central Committee team tai khorok nui borom ganang MLA juk borom ganang juk honorable MLA Swapna Deborma tai Nondita Deborma ria borom ganang juk MDC tai sini TWF ni yes Gita Deborma tai joto sini TWF ni team jung oro sopai ke airport Kotal airport oro sini Bubagra Bikram Kishor Manikko Bahaduni mangthong tongo o mangthongo taklai no first time jung TWF oro khumbok lainan ni phailayo apni bagai Bubagra Bikram sini bagai tabu po sini bakhao kathang tongo bo umur kombono askai tirprano naithotok layo school college hospital bebak nokhlai kelangkha abo jung belaike gorbo nani kok karon mo airport tabuk je birkum khala obo Bubagra ni jagano Bubagra riu kelangman bagino tabo oro airport ngui tongo aponi bagai ang jotto o tirpra hasteo tongnai tai tirpra hasteni hataro tongnai jotto rangsak ni takuk tai bukuk jongno obono koinai jung tipra sahni sini jakmani laibu mano chini raja rok o raja rok no jung pogui thangkai saya raja rok no borom rinai bo jung no borok no jung tabuk bochin bakhao toni ui tabuk chini boskango bo chini pai thakne raja tongui tongo jung no logi ui tongo aboni bagai no jung Tripura Rajyo ungthun all India ungthun sara bitcho ungthun jung khung juk sawoi jung borom manui tongo raja rongni bongsodor hinjagoi aboni bagai ang jottonon hambai rinai jung o din dok no pogoi thangkaiya kami nok burum no jung sini raja rokni asaimani sal thuimani sal no jung Muito Khwlai nani nango borom rinani nango hambai